Shalom, horas madhita salutna, tapara de maroha dot pikirata, masuk mahita di permingguan apala tikion, maret de mahita. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumopa langit dot tanoon. Amen. Songonot doninna Tuhan Jehovah, hehe maho, marsinodang maho, aina Roma nama nodangi ho, jala hamuliaon ni Jehovah, besar di atasmu. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata, amana marasi roha, hudok hami mauliate tuho sian nasa rohanami. Ala di jauho hami sian haholomon tu hati urun. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, sai dirajai todimma nabadeima hami, asalam gadah porsion nami, jala asalam badia parangenami. Unang marlidang binahen ni portibion, asa sahat hami rab dohot akan naporsea di guarmu Tuhan nguluan nasora sudah. Marhite-hite anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari kita. Marsana, oh,
Tangion hamuma pati ni debata di mingguta sadarion iman atar surat di 2 Korin 10 tolu ayat 10 sada. Ope ale akadongan sailas marohamuna sai olo mahamu patoguhon jala apoan. Sadama pikiran muna radoti hamuma damei asa didongani debata parholong roha jala pardamei hamu atong rap mangido guguma hita tu adopan ni debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon naombar tu patikmi. Amin. Ngarede hita. Potima dosata nagodangi tu adopan ni debata ta paudu bema rohatta martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di banua gijang. Pargogo naso hatu dosan. Pardenggan basa doho jala ro di saliling ni leleng na do asini roham. Sai marpamuati maroham di hajaton nami jala sai unang be ingot akka dosa nami. Ai jot-jot do hami mardosa marado poko jala jot-jot do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalosion nami di hatam. Ale Tuhan Jehova sai unang paingot-ingot pangalosion nami unang alang asini roham sai urupi mahami ho ale Tuhan debata hatuon nami palua hami jala sesa dosa nami alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Songonoddo namang ngulu tuau ninna Tuhan Jehova. Tungna solomo do rohakku mida hamatean ni parjahat nalomo do rohakku mida hamumula ni parjahati tumariko dalanna asa mangulu ibana hasangapon ma di debata na digijang. Ngarede tak. Sian gudung halonongan sian dore napilhot jala di pajongjong totu tu atas ni doluk batu marsi hohot laka-lakaku di bahen. Dungi di leon muse ene naing baru bagasan amanatku puji-pujian ku debataka lando nama dasa gabe nabia dasida jala nama kosan tu Jehova. Martua ma bawa nama bahen Jehova haposanna jalana so olo marbali paihuton sigijang rohahi akan apa ula-ula gabus. Torob doa kahalongan dohot akap sakap di bahen ho humokop hami ale Jehova debataku dang tarpo jojor tuho
nang pe nang mabia tahu jala pabuaotku dang tapajojor tahe di baen toropna. Olat nima sahatna martua ma na tumangihon hatani debata jala na upeopsa. Amen. Mari dihita. Tahat tidak koma hapor siaut tai songon na hinat tidak kon ni dongatta sa hapor siaon di sadok portibion rap ma hita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangi dotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai ima na tidumuhon si Maria na gabe-gabean si Anton di perbadia andorang soha bubuhan ido tuhatta na tumaun na bernit di pangumuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tubanua toru dung ditanom na mulak mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul di siamun debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani disima ibana paima mulak sogot tu tanoon mangungumi alak na mangulu dohot na mate au porsea di tondi porbadia jala adong sadahuria na badia huria hatopan ni alak Kristen akka na badia dohot dia sesan ni dosa dohot dia tai na mandok mulak mangulu sogot daging halak nong mate dohot dia muluan nas sora suda. Amin. Kor ina Kamis, kor lansia. Merendau Tuhan memuji-Mu, oh debata sangat doho.
Tapi kema titing. Tikting HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Minggu na perjolo dung Epipanias tanggal 12 Januari 2025. Topik minggu disuruh menghatidakon hatani Tuhani. Na perjolo padidion nabadia manang jakwal khusus. Huria patupahon padidion nabadia di hari Minggu sadarion tanggal 12 Januari 2025 di permingguan pukul 10 WIB tu dua halak ianak kon bawa dohot tu sahalak ianak koboru. Napa duaon kelas sidi khusus. Huria membuka pendaftaran kelas belajar sidi khusus. Manang kelas daring. Pembelajaran mulai di hari Sabtu tanggal 10 Januari 2025. Pinangido turuas nasosidi manang makatidakon hapor siaon anak manang na makatidakon hapor siaon. Yanak kon na kuliah parkarejo asa madaftar ma. Pendaftaran boy ma marhite situa wilayah manang na langsung tu admin kantor gereja. Jala dibuat ma surat pengantar sian situa dohot fotokopi akte baptis. 3. Badan Audit Huria. Uluan Huria nung ngamajalo surat sian badan audit taringot tu pelaksanaan audit sesuai dohot standar operasional prosedur manang SOP ni Huria. Aturan dan peraturan HKBP 2002 dung amandemen ketiga nanaing dimulai sia tanggal 12 Januari 1 tanggal sia Februari 2025 marperdomuat tu audit Huria pinangido tu sude dewan-dewan seksi naso melaporhon laporan pertanggungjawaban manang nakasbon asa dipasaha ma tu bendahara Huria. 04 penghargaan nomensen award mauliate ma dituhatta di pakkobasion manang pelayanan ni Huria manang pelayanan ni ruas ni Huriata di HKBP ima inang nyonya situa Ido Huta Barat Doktranda Sandra Boru Sida Butar di pasahat opui eporus HKBP do penghargaan nomensen award tunasida di kantor pusat HKBP di hari Senin tanggal 6 Januari 2025. 05 Paborhaton dohot paujakon praeses jala paujakon MPSD HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Di hari Minggu tanggal 10 Januari 2025 di Patupado acara Paborhato dohot paujakob praeses Distrik 8 DKI Jakarta ima Paborhaton amang pendeta Bernat Manik MTH dohot paujakon pendeta Uluan Nainggolan STH nagabe praeses periode 2024-2020 dohot paujakon anggota Majelis Pekerja Sinode Distrik Manang MPSD HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Sada sian anggota MPSD nanaing dilantik ima pendeta Lizon Malkon Siahan STH di Patupa di HKBP Taman Mini masuk pukul 8 WIB. Marpardomuan tu pakkobasion ni amang pendeta Bernat Manik MTH songon preses Distrik Walu DKI Jakarta 2020 sahatu 2024 di hari Minggu sadarion tanggal 12 Januari 2025 patupaut tado napa punguhon amplop songon tanda kasih di parmingguan pukul 7 pukul 10 do pukul 10 WIB.
amplop di parade di jolo pitu gereja. Duk sidung parmingguon tapasaha ma amplopi di jolo ni pitu gereja tu inganan naung di parade. 06 Paujakon dohot paborhaton pendeta fungsional HKBP Pasar Minggu. Marpardomuan tu surat ketetapan dohot keputusan Eporus HKBP nomor 410 garing PDT garing SK garing 10 garing 2024. Pendeta fungsional HKBP Resort Pasar Minggu, Pendeta Apentus Natalium Tambun STH, Nagabe Pendeta Fungsional Resort Yogyakarta, maringanan di HKBP Magelang, Distrik Sablalu Yogyakarta. Dohot marpardomuan tu surat ketetapan dohot keputusan Eporus HKBP nomor 500 garing PDT garing SK garing 10 garing 2024 Uluan Jemaat HKBP Magelang Resort Yogyakarta, Pendeta Rapina Ina Buana Habeahan STH, Nagabe Pendeta Fungsional HKBP Resort Pasar Minggu, Distrik 8 DKI Jakarta. Di hari Minggu tanggal 26 Januari 2025 di Parmingguan pukul 10 WIB di Patupado Paujak konon Pendeta Rapina Ina Buana Habeahan STH dohot paborhaton Pendeta Apentus Natalium Tambun STH di HKBP Pasar Minggu. 07 Dewan-Dewan 07.1 Dewan Koinonia 07.1.1 Seksi Remaja. Parmingguan manang ibadah remaja marperdomuan tu haputusan manang hasil di rapat huria na di Patupa di hari Minggu tanggal 27 Oktober 2024 parmingguan tu akka remaja di Patupa Ganup hari Minggu mamukka sian hari Minggu tanggal 10 sia Januari 2025 masuk pukul 10 WIB. 07.2 Dewan Diakonia 07.2.1 Seksi Kesehatan. Bangdara marpardomuan nanaing dibentuk ima Bangdara HKBP Pasar Minggu. Pinangido tu sudah ruas ni huria na bersedia dohot kerelaan laho madonor hondara na sewaktu-waktu laho mengurupi ruas tanah butuhkon asa dilian madatana marhite na mangisiling songon naung tarsura di buku warta jemaat. 07.2.2 Seksi Pendidikan. Penerimaan peserta didik baru. Taman Kanak-kanak TK Trangkasi menerima peserta didik baru tahun ajaran 2024-2025. Jenjang kelompok bermain umur 3 tahun sampai 4 tahun. Jenjang Taman Kanak-kanak TKA umur 4 sampai 5 tahun. Dohot TKB umur 5 sampai 6 tahun. Tuaka jemaat na adong yanakonna manang pahupuna marumur songon naung di patorang di gijang dihimbau asa didaftarhon ma marhite nama kubungi kepala sekolah TK Trangkasi Ruth Agustina Boru Pasaribu SE. Nyonya Pangaribuan Ameliana Boru Sinaga nomor handphone 0813 11 512441 manang na langsung mendatangi ruang kepala sekolah pada hari kerja pukul 8 sampai jam 11 WIB. 08 Dana Nasorang di bahasa-bahasa Tuhatta do sada dana boru na di hari Jumat 20 Desember 2024 di keluarga Jimmy Hans Koko 5 juta dohot
Inang Tio Roganda boru Situmorang. Alamat Jalan Keramat Pangkalan Jati Cinere, wilayah 14, Hipasdo Danaki Songoni nang Natorasna. Kosok sia ruas nai baru. Di Bagasan Minggu Sadarion, Minggu 12 Januari 2025, nunga di jalo gabe ruas ni huriatta HKBP Pasar Minggu, Ima Prans Andrean Gerhard Pardede, Penny Irawati Hutasoid, Dohot Sahalak Yanak Konasida. Alamat Jalan Jati Padang 1A nomor 3. Anggota Jemaat Minggu tanggal 12 Januari 2025, nunga di jalo gabe ruas ni huriatta HKBP Pasar Minggu, Ima Samsudin Napitupulu, Dohot Inang Sabaria Magdalena Borusitorus, Dohot Tolu Halak Yanak Konasida. Alamat Jalan Haji Sibi RT 05 RW 02 Srengseng Sawah, Jakarta Selatan. Masuk wilayah Saplonom, nomor registrasi jemaat Sada Onom Sia Pitu, pindah sian anggota jemaat HKBP Setia Mekar, Resort Setia Mekar, Bekasi. Nomor 10, ruas Nihuriatta Namarulang Tahun. Saluhut ruas nang Parhalado HKBP Pasar Minggu, Pasahaton, selamat ulang tahun matuhamuna saluhut ruas namarulang tahun Hatutubu, Dohot namarulang tahun Parsaripeon. Mamuka sia tanggal 12 Januari, sahatu tanggal 11 Januari 2025. Goar-goar namarulang tahun Boy Mata Ida di buku Warta Jemaat. Hatani dibata nagabe ojahan nilas ni rohatai. Dienek dosian Pesalmen 107 ayat naparjolo. Madok mauliate mahamu di Jehovah, ay pardenggan basa do ibana, ay salileng-lileng na do asi ni rohanay. 10 sada ruas Namar Sahid. Tuaka ruas Namar Sahid na dirawat di rumah sakit, dirawat di Jabu, rawat jalan dohot akan Namar Sahid menahun. Dohonon nami ma saya di pasu-pasu tuhatai ma sude pangobation na jinalo muna tibu ma malum persahitoni. Tatangyakom manasida asa tibu malum siat persahitoni. Daftar ni Namar Sahid. Nyonya G Lumban Tobing Boru Napitupulu, J Simangunsong, Situa Dr. DJ Manurung, Raymond Sihombing, Nyonya Panjaitan Duma Ria Boru Tampu Bolon, Nyonya Sihite Boru Purba, Nyonya B Sihite Boru Sihombing, Nyonya Siboro Roslinda Boru Sigiro, Nyonya Tambunan Boru Sitorus, Bistok Situmorang, MC Manjuntak, MT Huta Barat, Situa Insinyur Ria Raja Hasimatupang, P. Silalahi, Agus Pranto Nenggolan SE, Anderina Kartini Borusihan, Insinyur Oka Aruan MBA, Nyonya LSM Lumban Toruan, Sony Borusilitonga, Situa Insinyur MT Raja Guguk, Nyonya Situa T. Sihan L. Borusiagian, Nyonya NOP Sihombing Boru Hutagalung, Nyonya Awe Sihan Boru Panjaitan, Hotman Sibuya, Nyonya Situa Epangalis Indra Hutauruk, Epangalis Sophia Boru Tobing, Daulat Tahir Napitupulu, Situa Doktranda Priska B. Hutapea SPD, Nyonya Munte Berliana Boru Manulang, Situa Demansen Tambun, Nurdin Manurung, Nyonya Hutauruk Boru Simanjuntak, Nyonya Siregar Neti Boru Panjaitan, Doktorandus Marsakap Huta Barat, Nyonya Simanjuntak Boru Lumban Tobing, Nyonya Simamora Boru Simanjuntak.
tikting naso jinahahon dohot parhepengon ni huriata, boy matajaha di tikting nau di parade huriata, songonima tikting dihita di bagasan samingguon. Mau liate. Tabikima kor sending diuruti kor amasion.
Maredde mahita uhud papungu pelean sadaa dot sadabe. Sadarwata martangnya kita dame nasmurung sia saluhut naroha ima namaramoti hati-hati doho pikiramuna
di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Selamat hari Minggu ma dihita salhutna. Damang dainang hatani debata di parmingguata sedarion di mana surat sian ulau ni apostel bidualu mamuka main sian ayat 10 1 ayat 25 ujahama dihita sonoma didok disi alai dung di BG aka apostel na di Yerusalem nau di jalo halak Samariai hata di debata disuruh nasida ma si Petrus do si Yohanes malopot nasida tuat manasida ditangyakom ma akka dongani asa di jalo todi parbadia aidang dope songgop todi i manang tuise nasida asal terdidu nasida tu bagasan goarni Tuhan Yesus. Jadi mangapeo tangama aposteli tu nasida gabe di jalo ma todi parbadia. Alai dung di ida si Simon aka aposteli mangalio todi parbadia marhite sian na mangapeo tangan Roma ibana mabuan hebeng tu nasida di dogma lehom hamuma huaso sisokoni nang tuhau asa majalo todi parbadia halak ia uapeho tangaku tibana lain di dok si Petrus mamandok ibana mago maho rap dohot perakmi ai diripuho tartuar sile lehon ni debata maritehite hebeng dang parjabar manang partoa po di hatahon ai dang nabona ruham maradopod debata ipe pauba maruham sian hajahatomi dungi pangido matutuhani anggia tarsesa tahi-tahi ni roham ai wida roham di bagasan pogu napait nihotan ni hagiduhan alai ninna si Simonima mangalusi tangya ko kamuma au tutuhani asa unang songgop tuhau na didok munei asa dung di hati dakon jala di hataun hatani tuhani mula ma anggona sida tu Yerusalem laos di baritahon dope barita naulii di torop huta na di luar Samaria ido sahna damang do deinang omara jamitan nami parpudi ate di minggu parmingguan pukul 10 ate alana mungkin tu minggu naro mungkin di minggu pagi namahami alanima amang do taminang hatani debata dia pelatikon jamitan api nasat nami imadidok disuruh maka tidakon hatani itu hata alani damang do deinang takas do di minggu ta di bagasa tikion di minggu namarujahan padohan disuruh laho maka tidakon hatani dibata diutus untuk memberitakan firman Tuhan buhanu amang do tawinang alusta buhanu amang do tawinang alusta manang ahado respota diojangan parminggota namadok disuruh laho mamaritaon hatani dibata alai molo ditikio dohono nate molo hadong hata disuruh pasti dodohota tunggu dulu alana amang do taminang molo disuruh pehita dia palatikon ikon adongo lapik nate buano makparodo tuawon mabuan akan atabu-tabu don manang dang mabuan akan hacita don museng gabi tuaw baunang ma alani namang do deinang dibagat tagamod do molo didok nakin disuruh lahu mabaritaon hata di debata tagamod do damang do deinang boy to do tadok dia palatikon au ma Tuhan suruh
Boy do amang molo adong padohat di hita dia palatikon didok disuruh debata aku memberitahu hata di debata aku mah Tuhan suruh manang tagamod do olo si patata dok di tonga-tonga di nguluta di darok angguau amang to ema manangyo majuau halak ma laho makatahoni dohot mangulahoni anggon da gudangan ati amang do tawinang ati ito memang manang-nangi humajawin na lo mahalakan dohonon nati pasahato ni apalagi hata pudon museng ate hata si pahingoton ito memang akan tua-tua majo abeng sama tuda tua-tua ito me akan apa soi na museng masih babaligan masudi ate boy do gabe songoni amang do taminang ito memang angguau manangi humajaw amang manangi humajaw Tuhan halak malaho makatahoni dohop manguloni manang olo do tadok tamang do taminang dia palatikon molo didok hata dia pata disuruh hita maka memberitahu berita dahuli olo do tadokon adak tugas suya mang tugas di sini ya kepadida mai ya keparanado mai ido na lahu memberitahu hata dia pata. Inilah yang terjadi amang do taminang sipata do honota molo anong didok dia palatikon disuruh maka tidak kon hata di bota ido nuaing akadamang do denang alani damang do denang alai taboto ma amang do taminang alas di rohata ma tarajumi jala pasu-pasu doi amang do taminang molo di parar jala dipake de batahita lahu memberitahu hata di bata. Ingo may amang do taminang pasu-pasu may tajara jumi jala dirok di hita dia palatikon jala las di roa may molo-olo hita di par apalagi amang do taminang las do roha muna amang do taminang adong anak komuna gabi padida las do kan las do roha muna amang do taminang molo adong parumay muna malang hela muna padida las alani do dokon dia palatikon las di roha doi jala pasu-pasu doi di hita bolo di par debata do hita laho memberitahu hata di debata puasa asa dapotan akahala dia kenauli na denggani sian hata di debata dapotan haluaon do panadayon akan colman ise do Tuhani siak kita mang do taminang dapotan ma dangola kita dapotan amang do taminang alai gabe do maka dongat tai dapotan akan nauli na denggen ate dapotan haluaon jala dapotan di mana dia kapanadayon taringot tu isi do Tuhani alani iko rajumata do pabua iko dohot do hita laho memberitahon berita ni Tuhani unang mania nanti amang do taminang apalagi di jamat tasonario nanti memeritahon hata ni portibion hatop do hita itu tahe itu kan hatop anggo memberitahon berita ni portibion bah hatop pian molo pinabaris do hono 10 alak molo diberitahon sono saud ale olo do gabe belik asing hata na parpudi hatop do hita amang do taminang ringgas do hita tusi unang manian amang do taminang memberitahu terlubumi mahata gabus hatop pita memberitahu hata nasotikos hatop pita apalagi di jamat tanuaingon hati amang do taminang sa imurado nuaing mesoso lahu memberitahu hata aka nasogabia kati aka hata nasotikos alai tapake mamang do taminang nang dirita nang ngoluta nang sudepe dohonon ima alat komunikasi tai mesos tai IG tai WhatsApp tai damang do taminang di dokon tapake mai damang do taminang lama rua mamaritahon berita di bata ay nang takas do botota dang ikon hami so kami opadida damang do taminang dot akadonga parlado asalaho memberitahon berita nauli alai buido hita
au hamu amang dota menang sudah hita akan naung madalot padidion na badia akan naung digohi tot di perbadia ikon borat do ibana mabaritahon barita nauli ala ni damang dot de dang tardok masongoni padohan ni si Yesaya teh amang dota bilang molo heado dibagi kami padohan ni panurang Yesaya ima taringot tu pasuona ditiki di jauh de bata si Yesaya Yesaya olo doho ina mulai ditajah di Yesaya bidu onom ayat walu di dok ibana ado alus dari si di sod doau Tuhan suruh mau tabodo ia alus di si Yesaya ulang mata dok di sod doau alai suruh manasing alai ko panurang Yesaya ido di sod doau Tuhan suruh mau alai unak sokon akan asing di sod doau Tuhan alai anggona suruh mi ala na asing majo alai botota ma naing takas tu hita mang dota winang salu na akadamang do denang babua ia sifat ni paruyota de sifat ni paruyota ikomodo dang hoti ikomangherbang do dang agama naso agama tahun ate alai agama na berbisi do ate agama ta kepercayaan agama ta doang namang haborsyau na memberisi do ikon na terus do mangherbang ikon na terus do mangararat ido na didok di Matius 20 ayat 10 sia 1 ayat 20 didok lao mahamu tu salut bangsa budai hamuma ajari hamuma ido tona di Yesus jala didok Jesdui tu didok Jesdui ima didok di mana di ulan apostel sada ayat 2 iko sahat mulai sia Jerusalem sahat tu Judea sahat tu Samaria sahat tu Sadok dia Portibion iko sahat doi barida nauli alane damang dok denang dan mari kita ketahui amang marilah kita ketahui dan kita harus ketahui Tuhan memberikan jaminan kepada setiap orang yang mau diutus. Ada jaminan yang diberikan oleh Tuhan. Muasa mangdot taminang ala pengutusan di Kristus adalah pengutusan yang benar-benar yang sudah diperlengkapi. Kita sudah diperlengkapi. Mari dia ima nang diperlengkapi ta nang macalo padidion nang songoni nang disonggopi to di papadia ai di parbohali do hita ai ido di dok amang do taminang di Matius 20 ayat 20 idama sai donganokku do hamu rasa ro ajal hasiangano kita selalu ditemani diperlengkapi ido amang bukan dengan tangan kosong, bukan dengan tanpa penyertaan Tuhan, tapi ada penyertaan Tuhan sebagai jaminan bagi kita ketika kita diutus. Di parbohali do hita amang dota minang di parohai do hita di dongali do hita bahkan Yesus mandok di ulang ni apostoli ayat 1 ayat 2 di dok jalota do hagugon asa bui hita siti dangina hago ni waso ni todi parbadia alane damang dot dayna los od mata bering nuaing di jamitata di bagasat trupukon siabid dua luon ayat 10 1 ayat 25 di patorang di si na diutus aka apostolido si Petrus do si Yohanes satu Samaria aladung di begena sida di Samaria nungam mangukap roha mangukap haporsyau halak Samaria di hatani debata nian taboto do amang do tabenang isi halak Samaria nate bangsa Samarion sa sitong na bangsa Israel di sian nasida ima sian utara te
parugamu nasida di si nunga marlahok dang be mamuji de bata dang porsia be nasida di Yesus Kristus alai nuai Roma na parjolo adorang so si Petrus no si Yohanes nunga parjolo dohonon ima si Filipus jumolo majoluani si Petrus do si Yohanes mabuan berita nauli patubehon nang rosi palua namihani ima Kristusi alani damang dot dahinang si bata amang dot taminang ate maragab do di bahet Tuhani dalan na laho patuluson dohot pasahuton nasitakap na maragab do amang dot taminang binahen ide bata dalan na laho patuluson laho pasahuton nasitakapnya jala unang asa unang madile hita amang dot taminang molorope aka parukilon molorope aka hamolon ikon naing bototama di bagasan ipe Tuhan tetap bisa berkarya. Tuhan masih tetap bisa berkarya di sini. Pangalilion do panggosaon na dirajumi rohani si Saulus adoraso si Paulus na sida tuhala Kristen ditiki ay justru ido amang do taminang pahatopon mabahin mangerbang berita nauli asa saut songon nasi noaron ni Kristusi. Tabering masong dia pangalilion ni si Saulus dot aka pembunuhan ni aka siut Kristus diki alai dangga besok siut Kristus alai lam mangerbang do amang do taminang alani amang do taminang saat berita nauli dibuat si Filipus jala masa mahalongangan di Samaria di naung diberitahon ibana ima tarikot ise do si Mesias ise do si jala pitor mancalo na sida ay nunga mangukap rohana sida di bagasan hagogon waso ni Tuhani di babali si Filipus do amang do taminang akatodi na hudar jala boy di pamalum ibana aka napapang ragam do amang dot aka halongan na pinatupa ibana ido di hatahon dari si pabalik mata magwar si Simon Simon didok na adong di Samaria marnida halongangani na pinatupan ni si Filipusi gabe mangalion gabe roh ibana mangalion dirina hape isi masih si Simoni amang dot taminang didok lison ima parsibalik mata ima seorang ilmu sihir dengan datangnya si Filipus dengan memberitakan Injil kabar baik memberitakan Mesias adalah Kristus gabe doho maamang dot taminang si Simoni majakon mangyuton Kristusi alani damang dot dainang di bagas Kristus saat memberita itu aka apostel na adong di Yerusalem gabe diutus maise si Petrus do si Yohanes lama rua amang dot taminang laho maranuti do pada sipon pancalon ni halak Samaria tu si Kristus nabi dari tahun di si Filipusi memperlengkapi halak Samaria nang mengukap diri maritehite tod di perbadia bidahin nasida ma dia pehon nasida matarana pasahaton waso sebagai wibawa apostoli laho paposon rohani ngulu ni halak Samaria maritehite tod di perbadia do boy memperlengkapi akan nama cakot Kristusi maraporsiaw na togu uhut lau mapanidayon asa marbaha maradion na sida jala maragogon asa tartadikon tarhatadakon na sida isi do James jala boy macay gomos di tiop na sida James alani damang dot dehenang nang ido tong nang idota dia palatikon ikot di bagasat to di perbadia do hita laho makatidako Kristusi do majalo panutiron hita
mangyuto Kristusi. Tarlu bobi ma asa makago kita mapanidangyon tuliat portibyon. Alani damang do de nang marite turbukon anong mapiga-piga hal na paing pinasahat na tuhita. Na parjulu amang do taminang didok di turbukon. Molo adok pe pajowo ni di tonga-tonga ni goluta. Sudi do hita di jolo. Jalai dok di hita taului ma parsur makatidakon hata ni debata. Taului ma amang parsuruon makatidakon hata ni bata. Aidang hola tugas ni akahami pandita do paralalo. Alai sudah akan aborsia. Sudah do disuruh kita lah memberitahuan berita dauli. Alai ini mi taului ma amang. Ai tugas tado itu sadok portibyon. Ai itu sadok portibyon do hasahata ni berita dauli do nasa namangolu. Dang holan sada sekte ima do holan berita dauli amang. Dang holan di huriat tahaga BP pasar mingguan ima berita dauli. Dang holan di korsio ni. Dang holan di akapunguan dan siai. Dang holan di punguan sendingi. Dang holan di sudah ruas ama. Dang holan di ruas ina. Nang akan aposo. Alai sudah sadok portibyodo. Anggo berita dauli. Ikol bohat do hita tu si. Jala berita dauli dang boy mamereng dohono namang ikol mamereng bohi. Asal kita halak batakon si batate jolo bereng do bohina ido tutu ate. Ko bereng do bohina apalagi molo mancalang ate. Segudo rohamuna amang do taminang molo dicalang kita dang ibereng ma ita boita. Na wano na songgo anyo sa sopan na ina. Alay no honon na unang kita dokon di sonda palatikyon ulang mamereng-mereng bohi tarlu bobi mapasato berita na uli. Tuliat ICP tahu imana na parjahat pa imana sohon dia pa imana sohon nakini dokon si Simoni iba si Petrus do si Johanesi. Tu pasti balik mata pe. Tu penyihir pe. Saat do berita na uli banyak kok kita mamang. Dono seorang Simon, seorang penyihir dohono namang yang selalu diagung-agungkan di Samaria. Alai sahat do berita na uli gabe porsia do nasida. Ikon ido amang do taminang unang tadokon amang do taminang ay hola dia keluargaku do berita na uli. Dang amang do taminang memperlengkapi halak Samaria nang mengukap diri marite to di tor perbedia. Ido diulahon ise ima si Petrus do si Yohanes. Marite na dia peon na sida matangan na pasahaton waso sebagai wibawa ni Apostel Paulus. Alani namang do dai nang dang holat daki di doko kami alai universal do anggo berita dauli. Gudang do pe di luar to namang do taminang rajumata song sikat ni Samaria te. Wasa do ko damang do taminang. Ay gudang do di jamata sonarion song sikat ni jala Samaria. Nang penang Kristen, nang penang tardidi, alai gudang do pe naso marsitutu do pe makanguluon ngulu nai paro. Alali do lao mahita tu si. Lao do hita tu si, ber kita mamang. Aku di bulan 12 ya te. Waktu ngina maribur negara jatokan. So hasia tanade. Sampai do honon partau do paralalo mamasang asi to honon obat. Tong be sampai mau obat kita kan. Alani alai tabereng ma. Dumbo hati tu bulan minggu parjolo di minggu 2025 on. Bah song ni ma ngamulai be dang besak be tu gijang. Yang na jolo sa do tu gijak kan. Dang minggu pagi minggu siang pesak tu gijang. Alai sonari. Alani do ikut di sino hitamang do taberang. Tuhalak dohonon na dohonon damang do taberang. Anong lo senario dohonon krisis daha kapal selam ikut laut tu isa. Ikut menyelam do hita tu si. Asaha asa undang olah sehali muluk imana. Asa terus mahita miluk. Asa ulang dohonon namang do tinang sampai anong dohonon song Kristen bakke. Kristen bakke do motoyo da dia mang ti.
dung mati pe mana baru diboto Kristen. Kristen di mana na julu amang. Jadi baik koni raduti diobasi hak Kristen ini mana. Ikolalu hita tu siapa? Dangan dong dorpi pahulangan lah memberitahuan berita daulio. Tidak ada amang dota minang penghalang dohono dapang dota minang. Harma nang dorpi pahulangi sia Maria do sujerib gabe ahama gabe boy idohonon ima marsada ima na parcolo. Na padoa namang dota minang tapadao madirita mabarita nauli laho mangalului do mangalap sangap tu dirina sendiri mangalului pengaruh mangalului do pabalgaho goar. Ito na yung sipatan ng bidahin ni si Simon niya te. Aleo madaw Simon Petrus do Johannes na. Iya leo madaw puang. So na binahin mi ula pehepeng dihonin na. Lau maruway amang dota binang. Ima laho dohonon lau mangalului akka pangalak diri me. Molo pedihe amang dota binang adong akka na adong dihita. Molo boy pedohonon boy hita pasaton akapoda tu akadong ata dang nagabe pasangapod diri di hitai dang nao mga lului aka pengaruh kita dang nalao mga lului aka pabalgaw guar hita disi alaya hama asa guar di debatama na aka nabalga disi ima napadon ulang paorot sangap ni Jehovah mang dota minang gabe sangap tu dirita. Dang boy paor tutay. Sangap ni Jehovah tetap may konhot niya. Ulang tapahusor amang. Puji-pujian ni debata. Gabe puji-pujian tu dirita. Napapudi ma amang dota minang. Didok napatuluhon. Unang pangasahon. Hepek tadi son laho manuor sileleo ni debata. Son na binahin ni si Simoni. Ulang tabang asahon lebek talau maluor si leleo di debata ulang partuhaton hebengi ay natinopan ni hajol maud dui jolma namang partuhaton hebeng tu pali suruh hana tu sude boy tu honna marite hebeng habeng dak sude boy parnap punahon ni marite hebeng ati amang dota menang tung so tartu ordo si leonon ni debata marite hebeng molodung porsia jala molodung tardiri hita muba jala ibaru manguluta urang be di hoti tod di hagedukan marakup tod di mamon uang bukan segala-galanya walaupun segala-galanya sesuatu itu butuh uang aja memang itu uang bukan segala-galanya walaupun segala sesuatu butuh uang. Alana didok amang doto binang takas do didok di hata di debata. Urat ni hajato do hebeng. Dia kajolma na holongan di hebeng. Ima nanang di doholon na hita dia pala tikot. Tarlu bobi ma dia mu na tua na mabuan yanakon majalo padidion. Berapa dia pala tikot na de. Walate mati duhata sadarion sada tanggung jawab na pinasaat ni dibata tuhamu mabuan danakon laho majalo padidion da badia lapatanna sada riomma dohonon nyana kotai majalo asini rohani tuhani jala gabe bongok maibana di harajau ni dibata gabe parsabar maibana di harajau ni dibata alai nang pesoni dihamuna tua-tuana ido haposio muda do nagabe di piup anak tai alani so dia haposio muna naung di halapati hamu hatani tuhata salilion ima azarok kamu tu anak komunai asa totong ibana gabe parjabar di harajan di bata unang gabe lilu da sida di sibur magudangna alana ila di sido tanggung jawab ni natoras laho padibudimuton aka ndak danak napinasa ni debata tu kita. Amen martang yang meta. Moliate madiho ale Tuhan debata sebanami mariti anakmu Tuhan Yesus Kristus. Molate mahatami
na pinasahat no tuhami dia palatikan marite hatami ali Tuhan disuruh kami laho mabaritahon barita nauli nia tutu ali Tuhan sipata molo adong padohan disuruh olodo sipata kami jumulu makpikir alana sipata ikon mangau tu diri donyan ikon mapabue na dingga donyan sahatu kami molo disuruh kami boy mabuan akan nauli do akan adinggan apeng parsuromi ali Tuhan dia pelatikon ala lunga jumolo hujalo kami asini roham do akabasa basami marite ima haluaon na binamu di tonga-tonga lingulu nami alani surau manyan molo disuruh kami na yang mania suraon dohonon nami suruh mau Tuhan jala surau manyan asasongon alus ni si saya ngulu nami ali Tuhan didok ibana do disod do au Tuhan suruh mau ido tutu dia palatikon ali Tuhan dada hola tugas niya kapartohonan lahu mabaritaon na oli sude akan natarguar akan naung majalo Kristus na borsea naung terdiri naung malua sian ha luaon na pinasamu ali Tuhan tarjodo kami lahu mabaritaon barita na oli marite akaparulaon nami marite akapabahenan nami pakatayon nami sude mapargumiton ningulo nami ali Tuhan las ni roha do jala pasu do huraju mehami ali Tuhan molo di parahodo pihami gabe mararati paraton hatam nabadiai alani mangido hami ali Tuhan suruh matodip to di perbadian mampargugoi hami ali Tuhan asaboy tarulau kami salutna uboto hami tungina mali Tuhan regam niya kanapait ragam niya kahamolot dot akka ragam niya ka rintangan dot akka tantangan na ikut adopon nami didiki paraton baritan nauli ay portibion dang nama calo hatami ali Tuhan di tonga-tonga ni ngulu nami alay bos to rohanami ali Tuhan diragami dan nagabe madele kami dan nagabe masak kami alay di paposodo kami ali Tuhan ay dunga di bohali ho kami di pargogoi ho kami di parbisugui ho kami gabe boy kami ali Tuhan malubahoni di tonga-tonga ni ngulu nami alay bos marwa nami sahat di homa parsuromi di tonga-tonga ni ngulu nami alani hubak kami madi bagas satang yang nani bida peletikyon pasu-pasu masudi ruas ni huriam sian na memet satu na dua hali Tuhan hubasatami madaging doto dinasida ramo dinasida li Tuhan molo peng tumat gudang akka hina maol akka arsak akka tubuh akka padilian asiro hamali Tuhan homa nagabe patoguon akka rohana sida homa na mangalion ali Tuhan akka alus na pinangido ni rohana sida molope ali Tuhan dia palatikon gudang ni ruas ni riam na dibagasan tongon dibagasan parasahiton so naung hubigi hami nakin naung diberitahon mariti titik adong 33 halak ali Tuhan ruas ni riami na tongon dibagasan parasahiton rajuman nami do ali Tuhan dang adong naso tubuy tarpatuk paho saluhuna boy tarpatuk paho alani pos marwa nami setong malenomu ali Tuhan hagugoni pakirimon na mangului jala pasu-pasu akka obat na pinangan na nangaka proses pengobatan saluhuna ali Tuhan asa gabe makoron akan nauli do akan nadinggan tarlububi ma hamalumon mauliate madiho marite namu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami tuho amin.
Taudu timamuseng maredemehita siap bukede nomor 74 ayat sada urut mata papung piliata na paduahon.
ramotan di tanganna dolut paro sabe mololawatanai rang tarban so saudei sai na tulus hidupna bisa luhut manusia molonai sonangamu sai tangiun masuara itu watai burjun Sai paubarohamu Jago Yesus ikutu Asa sang paluaona Menimun nasian dosa sa mehita tu acara padidion nabadia alani pinangidoma tu hamu na tua asarom hamu tu jolo masuk beta tu acara padidion nabadia marede mehita siabuke de nomor 146 ayat sada do di ayat 2 Oh Jesus noi tardini do boso boso saroma mangaligi ut manjalo imoana torasna nasirabe tuso Airai pasatona tuona martanyak mehita alea manami na di banua gijang narodo hami tujulom mabuan dak danagon saya si roham jalo manasida gabe anakamu pasu-pasu jala pargugui manasida mangyai hangoluan sugut maritehite Tuhan Yesus Kristus Tuhatai amin atong hamu dongan namabuan dak danak sidion tangyo kamu mah hatani Tuhan Yesus didok songonon laho mahamu tuliat portibion ninna mandok akasisianna podai hamu mah salut bangso didi hamu manasida tu bagasan guarni de bata ama dohot anak dohot todi parbadia ajari hamu manasida maraduti saluhut nahu tonahon itu hamu jala ingok ma sai donganok kudu hamu ganup ari rasi rasaro ajalni hasianganon manang ise naporsia dohot nididi daputan hangoluan alai nasoporsia onahuhum sugut tangyok kamu ma dohot hatan di bata natar surat di evangelium ni si Markus mandok sokonon anong maaka na mabuad danak tu Tuhan Yesus asa di jama alai dipisang akasisian naima na mabuani jadi dung diida Tuhan Yesus si sugoma rohana didok ma luasamu ma akadadanaki roh Tuhan unang orai hamu nasida
Ai dia kasih songonido harajau ni di bata. Na tutudo na hudoko tuhamu. Manang isepe anggo sosongon danak ibana majalo harajau ni di bata dang bongot ibana tusi. Dungi di haulma akak danaki dia pehom matangan na tu nasida mamasu-masu ma nasida atong diamu na tua-tua ni danakon hati dako kamu majolo hata hamosyotai rak mahamu mandok. Tong alusiamu mahata na husukunot tuhamu na perculo di pangido hamu nuaing di dion danako tubagasan ni na hinapo syamuna alusna di pangido rohanami na paduahon bihado na ulo do hamu mamudai anak munaon asa diboto jala dihuton nasida hatani di mata alusna naulu dohami. Napatuduhon naulu dohamu marsur nasida tu gereja do tu parguruan ni huria Protestan asagabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusna naulu dohami atong tapasahap manasida tu debata marite padidion nabadia. Ale Matias Martua Rabe Hudidi maho di bagasan guarni di bata ama do di bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus do di bagasan guarni kodi perbadia amin saya di ramoi Tuhan di bata maupun di abangkon do di bagasan kerajaan di bata oh di sana lagi masih tetap ya. Atau ngatang yang mahita ale Tuhan di bata amanami martihiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nungahu pasatami dadanako tuho jala di jakokodo nasida gabe anakomu marhiti-hiti padidion nabadiai asa masuk tuhuria ni anak Kristen nasida di tanoon jala gabe panian di hanguluan nasaliling ni lilingna asima roham do diakanatoras ni dadanagon say pargugoi jala ajari manasida manunggudogu dadanako tuho asarap nasida taruli dia ka artani harajamu amin. Taudi tima musing amang dota minang maride mehita siabukede nomor 145 ayat sada uhud jongjong mehita saluhutna.
Tatanya koma piliata nata papungon tuado panidi bata martang yang maita. Ale di bata awanami na di banogijang hodo harwan ni salut sileo na dinggat do nasa ulibasa na maulutus. Upasa tabi masian na nilohmi tu kami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparsia kami pilihanon pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni Uriam doh di Portibion. Buhay marwanami marite-hite todim. Asalamu tadahami gudang ni sileo-leomi tu hami. Asalamu girgir hami mandok mau lihati tuho. Marite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami na di barugijang say pinarbadi magwar. Say Roma harajaon mo say saut malomon ni Ruham di banotongon sokon na di banugijang. Lehom matuhami sa daryon hanguluan ni siapari. Sisa madosa nami sokon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa Tuhan. Una kami tugyon tu panghujunan palua mahami sian pangako. Mahamu di bagasad dami jalo hamu ma pasu-pasu siat di bata. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan di bata mahamu. Di sondako Tuhan di bata ma buhina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Di dopakko Tuhan di bata ma buhina Tuhamu jala di pasarma damena tutod di munabi. Amin. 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 Alana adong goda danakta dia palatiko poso-poso sahalak sa di jolom mehita marsi jalangan pasato tu natutuai laho pasato selamat tu nang mancalo pendidion.